Merhabalar, Raskas'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nostradamus'un tırt kehanetleri yerine Raskas'la gerçek kehanetleri dinlemek istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlara gelmeyi ihmal etmeyiniz. İsmet'ciğim hoş geldin. Güzel bir hafta sonunu geride bıraktık. Evet, en azından bol hareket vardı. Sen de hoş geldin. Hem bayram tatilinden hem de sezon arası, mini sezon arasından sonra Raskas'a tekrar hoş geldin. Çok çile çektim Okay. Bir kısmını biliyorsun. Buzdağının sadece görünen kısmını biliyorsun. Ya sensizlik çok zormuş, çok başkaymış. O yüzden çok canı gönülden sen de hoş geldin diyorum. Girizgahtaki verdiğim bilgilere de bir ekleme yapmak istiyorum. Çünkü hep unutuyoruz amatörlüğümüzden. Geçen program biliyorsunuz sayılarla Formula 1 sezon raporu bölümü çektim. Bir sayıyı, bizim için en önemli olan sayıyı paylaşmayı unuttum. O da şu ki bizim çok kıymetli bir Raskas ekibimiz oluştu diyorum, artık böyle şey değil, camiamız oluştu. Podcast'ten gelen ciddi bir dinlenme sayımız da vardı. YouTube'da henüz oraya ulaşamadık. Demek ki burada da ayrıca bunları söylememiz gerekiyormuş. YouTube'daki izlemelerimizin %42'si sadece halihazırda bu kanalımıza abone. %58'i kusura bakma, hatta 58.3'ü bu arada, onu da söyleyeyim. Abone değil. O yüzden bizi izleyenlerden o abone ola tıklamalarını rica edelim. Altını ben de bir kalın harflerle çizeyim istedim. Çizgiyle çizeyim istedim. Şöyle söyleyeyim, hani bunu da yani duyurmuş olalım. YouTube'daki en son videoyu ben paylaştım. O yüzden King of the Stats İsmet Soyacak diye ben yazdım. İsmet'in böyle bir egosu yok. Bunu bir kere iletmiş olalım. Biraz böyle cringe. İsmet rakam vermeye devam etti bu bölümde. Onu da diğer videosunda izleyebilirsiniz. Ben İsmet'i biraz zorladım. İsmet de teknik tarafta bayağı zorlandı. Ama sonuçta güzel bir video çıktığını düşünüyorum. İsmet, sana tekrar teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık diyorum ve senin yerine bir rakam vererek başlamak istiyorum. Lütfen. Aslına bakarsam bununla ilgili şöyle yani biraz bir görüş belirterek sana bırakacağım. Ferrari bu hafta 800. podyumunu alarak Formula 1 tarihindeki herhalde zannediyorum en yüksek rakam bu. Tabii yani. Podyuma erişen yok. Ferrari 800 podyuma ulaştı Leclerc'in ikinciliğiyle, ama bunu sinirlenmeden nasıl söyleyeceğimi çok düşündüm. Şöyle söyleyeyim. Eğer bu kadro olmasaydı ve başka bir kadro olsaydı, belki de içinde İsmet Soyacak ve Okay Erdoğan Çavdar'ın bulunduğu bir Ferrari teknik kadrosu olsaydı artı 20 podyum yazardı. Bunu belirtmek isteyerek başlamak istiyorum bu bu kısmı. Güzel, yani sen özlemişsin, ben buradan onu anlıyorum, Raskas'a geri dönmeyi. Çünkü döndüğün gibi haddimizi hemen benim adıma da ortak olarak aştın. Teşekkürler kardeşim. Tabii ki yani eğer sol tarafta, soldu galiba, sol ön tabancada sen veya ben olsaydık muhtemelen şu anda Ferrari çift podyumla bitirmiş olacaktı yarışı. Çünkü abi ya bir de şunu da söylemek istiyorum. Ferrari yetkililerinden bir tanesi, yani bu Fred Vasseur olur, başka biri olur, Ferrari ailesinden biri olur, çıksın desin ki Leclerc birinci pilot, Sainz ikinci pilot, Sainz'a burada ekmek yok desin yani. Çünkü adam artık ağlıyor ya. Ben Leclerc'in önüne geçeyim diyor ya. Başka bir şey değil. Bu çocuk başka bir şey istemiyor ya. Evet. Zor yani, çok zor bunda. Arkasından dolaştı. Yani yarım saniye varken şu anonsun yapılması gerçekten benim çok canımı sıktı abi. Yani pozisyonumuzu koruyoruz. Stratejimiz belli. Atak yapmayacaksın. Sebep? Ya ben bu arada muhtemelen Sainz'ın yerinde olsaydım ben gerçekten atak yapardım. Ya beni geçtim. Verstappen, Hamilton, Alonso gibi gerçekten kanında şampiyonluk olan birisi olsaydı o koltukta muhtemelen o hata yapardı. Yani bunun için burada şampiyon değil. Şöyle örnek vereyim. Ben biraz eskilere gideceğim yaşımız itibariyle ama Montoya, Rubens Barrichello, ne bileyim başka kim var? Eddie Irvine gibi, Ralf Schumacher gibi, Giancarlo Fisichella gibi pilotlar olsaydı muhtemelen o takım emrini dinlemeyip Leclerc'i ilk DRS düzlüğünde avlayıp önüne bakacaktı ve Verstappen'e yetişmemesi önemli değil. Orayı alacaktı. Zaten strateji olarak gerideylerdi. Hız olarak da gerideler ve hani artık bu konuda yapacak başka hiçbir şeyleri yok. Ve strateji olarak da kötü olmaya, performans olarak, pit performansı olarak da kötü devam ediyorlar. Artık
Ne noktada olacak bilmiyorum Ferrari. Sen ne diyorsun? Sana bırakayım. Biraz yükselerek devam Yok. edelim. Hayır, yine sen diyorum ya, bıraktığın yerden devam ettin. Ben gündemleri çok değiştirmiştim. Sayılarla aram biliyorsun iyi ve onlar bana çok iyi davranıyor. Ben onları o yüzden seviyorum. Sen şimdi yine ortamı gerdin. Bir yandan da çok eğlenceli. Cidden özlemişim. Ben üzerine hiçbir şey söylemeyeyim. Sen ne diyorsan haklısın. Gerçekten. Ya Bu şey gibi oldu. Yani bak Ferrari konusunda gerçekten bu şekilde ben bir Ferrari fanı değilim. Hani bu yo konuda tabii ki yani tarafsız bir şekilde şunu söyleyebilirim ki geçtiğimiz programlarda söylediğimiz herkesin Real Madrid veya Barcelona'ya bir sempatisi vardır. Bu da öyle bir şey. Ferrari'nin kırmızısı bu sporun ana taşlarından bir tanesi. Dolayısıyla tabii ki. bu şekilde görmek Ferrari takımını kimse istemiyor. Benim de dolayısıyla bu kadar gayz hatalar yapıldığı zaman, bu kadar kötü yönetildiği zaman bazı süreçler ister istemez bir hani bu konuda bir serzeniş oluyor. Dolayısıyla Ya ben Ferrari'nin hala ya şunu söyleyeyim sana bir arkadaşımla izliyordum yarışı. Sadece sporu takip eden birisi ve şunu söyledi yani Sainz'la konuşurken Sainz ve Leclerc'in yarış mühendislerinin isimlerini bilmiyorum. Çok özür diliyorum bunun için ama zannediyorum İtalyan kökenliler. Aksanlarından bile arkadaşım şunu söyledi. Bunlar da mı İtalyan? Yani o kadar böyle hani galiba liyakat yok gerçekten Ferrari'de ya. ama zaten İtalyan olmadığı için çok geriden başlayan ve tarihte sadece İtalyan tırnak içinde Ferrari kültürünü benimsemediği için kovulan çok adam oldu. Buna şaşırmayalım. Bunu uzun uzun programlarda çok konuştuk. Oraya hiç girmeyelim. Ben yine hızlıca kopya çektim. İlla bir son söz söyleyeyim. Burayı kapatalım istiyorum. Tabii ki o yüzden sayılardan vereceğim. 800 podyum yaklaşan tabii ki yok. İkinciye baktım hızlıca. McLaren 495 podyum. Williams 313. Yani arada tam bir fırın, komple bir fırın fark var. Ekmek değil fırın fark var. O yüzden sen bu kadar önem veriyorsun. Onu da biliyorum yani bu taraftarlık değil. Saygıda duyuyorum. İyi olsunlar istiyorsun. Hepimiz istiyoruz ki kaliteli bir rekabet olsun. Öyle ki tarihte ilk defa sıralamalarda bu inan çok böyle pot kıracağım, cahilce konuşacağım çünkü gerçekten çok komplike oldu. Sadeleşsin dedikçe işler karmaşıklaşıyor. Hafta sonu takviminden bahsediyorum. İlk sıralamalarda diyeyim, sen beni anla. İlk sıralamalarda tarihte ilk defa 1'den 20'ye bütün araçlar tabii ki yine önceki bölümde bir önceki bölümde senin de refer ettiğin üzere bu pistin çok kompakt olmasından mütevellit kısa ve ne diyeyim tam kompakt çok doğru kelime. Kompakt olmasından dolayı 1'den 20'ye bütün araçlar 1 saniye aralığa sıkıştı. Yani Verstappen'in bir turda 1,5-2 saniye fark yapmasına pist müsaade etmedi diyelim diğer adla. Ama ona rağmen o rekabet yok, dominasyon var. Çok hızlı geldi bu seferki ve oradaki en güçlü aday, oraya tekrar dönme adayı hem momentum, hem tarih, hem bütçe, hem taraftar olarak, organizasyon olarak Ferrari. Sen de bu yüzden istiyorsun. %100 de katılıyorum. Yakın zamanda da orada olacaklar mı şüpheli. Yani bak düşün şu anda çifte podyum yapmadılar pardon ama hani 2-4 yaptılar. Abi yine de bu arada cezalardan öncesini söylüyorum. Pardon benim de beynim yandı. 6'ya düştü değil mi Carlos? Cezalardan sonra. Yani en azından sorunsuz bir hafta sonu geçirmiş olmalarına rağmen orada sayamıyoruz. Çünkü yani o varlığı göstermiyorlar. O gücü gösteremiyorlar. Pist üstünde Yani en azından göremiyoruz. Şey mi yapıyoruz abi? Pit'te 2 tane 4,5 saniyelik pit yapmaları artık normal kabul edip sorunsuz yarış geçirdiler mi diyoruz? Öyle demiyorum ama hani şampiyonluğa yarışan bir takımın ortalama kötü bir hafta sonunda alacağı dereceleri aldılar. Yani 2-6 için cezayı da sayma 2-4 için yerden yere vurmazsın. Ama şu anda biz niye yerden yere? Mesela Mercedes 2-4 yapsa başarılı bir hafta sonu geçirir deriz ya. Nereden geldiğini bilerek. Ferrari yaptığında tatmin olmuyoruz. Az önce saydığım parametrelerden, senin saydıklarından. Yani umarım düzelir. Artık gerçekten işimiz yukarıya kaldı. Ne diyeyim? Peki şeye geçeceğim hemen. Bu arada hani yarış başladı. Yani sprint yarışı da vardı hafta sonu. Onun nispeten yine yağmur olduğu için keyifli bir yarıştı ama Verstappen'le Perez'in çekişmesi oldukça iyiydi. Ama bir kez daha yani şunu tamam araç bir dominasyona başladı Red Bull takımı. Ama abi Perez Verstappen çekişmesinde şunu gördük ki Verstappen gerçekten bu artık dirsekli yarışıyor diyorduk biz ama bu biraz daha böyle sanki
adil yarışın dışına çıkmaya başladı ve bu beni rahatsız ediyor abi. Yani Perez'i sıkıştırmaktan, zorlamaktan fazlasını yaptı. Çünkü dışarı attı bayağı. O yüzden bu beni biraz rahatsız ediyor açıkçası. Adil yarışmıyor. Sanki ya böyle şey gibi yenilgiyi kabul etmeyi sevmeyen bir çocuk gibi yani oyun oynamayı sevmediğin çocuklar vardır ya böyle yenilmeyi Çok iyi anladım. onlar gibi hissettirdi bana bu. Tabii ki çok hızlı ama işte bir taraftan da yine aynı şeyi söylüyorum abi. Yani bu arada şöyle bir şey de var. Yani bunu tabii ki böyle olsun diye söylemiyorum ama Verstappen çok sorunsuz ve hatasız bir sürüş de yapıyor bir taraftan. Aracı ne pist dışına çıkıyor ne bir temas oluyor. Dolayısıyla Verstappen'in şu anda aracının hızını ya da konfigürasyonunu bozacak hiçbir şey olmadığı için, hiçbir kazada olmadığı için aynı araçla, aynı konfigürasyonla devam ediyor ve diğerleri gibi yeni şeyler denemek zorunda kalmıyor. Yani Evet. belki Verstappen bir pist dışına çıksa ya da ne bileyim atıyorum yani ufak bir temas yaşasa, kaza yapsa bir şey olsa aynı araç, aynı dominasyonla, aynı hızda olmayabilir belki. Çünkü iki araç arasında bu kadar uçurum olması yani Perez'in bu sene kaçıncı? Dördüncü mü, beşinci mi Q3'te kalışı, Q2'de mi, Q3'te mi ne kalışı? Yani Q3'te, çok evet. normal değil bunlar. Bir taraftan da dediğim gibi hani kimse de ona dokunmuyor. Bu arada hani bir şey yaptığı zaman ceza da almıyor. Yani Verstappen artık sıralama turlarındaki engellemesinin üstüne ceza da almadı. Bu artık el birliğiyle Verstappen'i antipatikleştirmeye giden yolda bir çivi daha çaktı FIA diye düşünüyorum ben, şahsi fikrim bu arada. En azından bir ceza alması lazımdı o şeyde. Çünkü aynı şeylerde, aynı olaylarda, muadili olaylarında herkese ceza veriyorlar, vermeye devam ediyorlar. O yüzden artık bu biraz sıkmaya başladı. Ama tabii Çok ki çabuk. yarışı kazandı. Tebrik ederiz. Ona itirazımız yok. Perez oldukça iyi bir performans gösterdi uzun süre sonra. Ama sıralama turlarından sonra şey dedirtti yani şampiyonluk parolasıyla başladığın sezonda böyle olmamalıydığını söyletti bize. Verstappen'e bir cümle söyleyeceğim çünkü yine çok konuştuk. İnsanları da sıkmayalım ama Verstappen'le ilgili ayrıldığımız birkaç noktadan biri Verstappen husus. Senin böyle ne diyeyim çok güzel söyledin. O çocukken oynamayı sevmediğin mahalle çocuklardan gibi kaybetmeyle ilgili problemi. Evet. O yüzden senin biraz böyle bir öfken mi diyeyim ya da tahammül sınırın düşüyor. Benim saygım artıyor. Yok, Onu söyleyeyim. şöyle söyleyeyim. Yani adalet ya adil Yok, yarışma işte oraya çıktığı geleceğim. zaman orada yani yoksa yani şey olarak değil, kişisel olarak ya da yarışma Yok, oraya da olarak geleceğim. böyle bir şeyim yok. Ben de aslında tam olarak onunla ilgili böyle bir dedim ki bir dakika buna biraz bir bakayım. Impeding işte engelleme. Evet buradan bence de ceza almalıydı. Almamasının 1000 tane açıklaması olabilir. Hiç olmayabilir. Çünkü hem hayat kazanan her zaman haklıdır diye kolaydan kaçılabiliyor bu modern dünyada. Hem FIA özelinde hem şimdi bir de Liberty Media özelinde 1000 tane ne denir? Özel uygulama dünyasının içerisindeyiz. Oraya girmeyeyim. Ama dediğim gibi o engellemeden hareketle ben düşündüm, baktım. Şimdi Perez'e yaptığı bir ceza almadı. Hamilton'a yaptığı iki. Sonra öncesini düşünüyorum. Bu yarışın ilk virajında dedin ya başına bir şey gelmediği sürece gelse gelebilirdi. Charles ilk virajda aslında teker tekere geldiler ve Charles direksiyon kırdı. İki nedeni var bence. Bir, Charles olgunlaşıyor. Biliyor ki artık nihayet öğrendi ki işte ikincilik DNF'den daha kıymetlidir. Yeni öğrendi. Ama bir yandan da Verstappen'in o az önce senin söylediğin benim de büyük resmen anlatmaya çalıştığım karakterinden dolayı biraz çekindi. Çünkü bu karakteri ben şöyle tanımlıyorum. O üzerine düşünüp ve biraz geriye dönüp baktığımda, dün biraz baktım. Verstappen şöyle bir şey geliştirdi abi. Kendisine yanlış yapıldığında ama bu yanlış tabii ki o tanımlıyor. Bu global bir yanlış değil. O aracın içerisindeki yanlış olduğuna karar verdiyse yanlış. Onun cezasını o yarışta, o hafta sonu değil bak. O yarışta, o seansta mümkün olan en kısa sürede kendisi kesiyor. Bilmem ifade edebildim mi? Şu ana kadar bunu yaptığı 10 tane şey var. Yani oturup ekrana bunu yazabiliriz. Sonraki program tek tek çıkarıp da söyleyebilirim. İşte Hamilton'a geçen sene 2 defa mesela Silverstone'da yaptığı sonunda ne olduğunu gördük. Onu hatırladım. Ona yanlış yapıldığına karar verdiğinde, ikna olduğunda hemen cezasını ben de aynısını bak nasıl ona yapıyorum diyerek bir de radyodan bunu söyleyerek şeyi biliyorsun Monaco'da Perez'in isyan edip park etmesi de bunun sonucuydu aslında. Onun saha üstü kendince ceza kesmesi, adalet dağıtması. Bence böyle bir kültürü var kendi. Bence çok yakışmıyor ama bir yandan da tarihte şimdi birisi çıksa desek ya tarihte 1000 tane bunu yapan var. Evet. Schumacher de gençken yapıyordu bunu.
Senna bak bunu çok yaparım diye Prost'u çok tehdit etti. Bir kere yaptı. Prost çok yapardı. Yani yapan çok. O yüzden bir şey diyemiyorum. Perez'den de bağlayayım, yorumumu yapayım. Yarıştaki iyi performansı olmasaydı Perez hakkında herhalde çok daha uzun ve çok farklı şeyler konuşurduk bu programda. Çünkü bütün hafta sonu ve son 4 hafta ki ben puanı da vermiştim. Sezonun ilk 4 yarışında 89, ikinci 4'ünde 40 küsür puan topladı. %100 bir düşüş var diye geçen bölümde. Bu hafta sonu da pazara gelene kadar fecaatti. Yani şu ana kadar Magnussen ondan daha fazla Q3'e kaldı. Böyle bir istatistikten iyi toparladı. O yüzden bir şey demeyelim. Büyük bir baskı altında. Öyle ki cumartesi akşamı hem Christian Horner hem Helmut Marko ki artık bizim sevmediğimiz tarzlarını biliyoruz. Hem de Max. Ya bence o çok çirkindi işte. Herkes Perez'in performansını mikrofonlara eleştirdi. İnanılmaz çirkindi. Biliyorsun biraz bir ufak bir rahatsızlığı vardı. Hiç acımadılar. Hani ben dedim acaba rahatsızlığı var o mu etkiliyor? Ben diyorum Red Bull taraftarı değilim, Perez taraftarı değilim. Yöneticileri ve takım arkadaşı mesela Christian şöyle bir şey dedi. 5 milimetrelik de hasta değil sonuçta falan gibi bir şey söyledi. Yani hani çok absürttü. Yani. Oradaki toparlaması iyiydi deyip Red Bull içi mücadeleyi bence bir yere bağlayalım. Çünkü oradaki resim net abi. Yani Verstappen'e sana her şey mübah dendi. Güle oynaya devam ediyor. Takdirde kazanıyor. Bunca insan işte havalarda track limit, pist sınır ihlali cezaları havada uçuşurken Aston Martin'in de biliyorsun işte inceleme itiraz hakkını kullanması üzerine de incelendi. Komiserler 5-6 saat daha harcadılar orada. 1200 farklı potansiyel infringement yani sınır ihlali işlemini inceledikten sonra kaçtı? 80 küsür müydü abi? 80 küsür ihlal tespit ettiler. Ve bunların arasında Verstappen'in yok abi. Sen dedin ya az önce. Yok yani. Yok. Adamın cezası yok. Bu çok büyük iş. Bu arada bu sınır ihlali... Russell ve Alonso'nun da yok bildiğim kadarıyla. Şöyle Russell'a siyah beyaz bayrak sallandı sanki. Hamilton'a sallandı, ceza yedi. Russell ve Alonso da ceza yani sınır ihlali yapmayan iki pilot diye biliyorum. Doğru haklısın. Ama yani hani şampiyonluk yarışında en öndeki takımı konuşurken onu vurgulamak istedim. Bu arada bu sınır ihlali hususuna ben kendim geçtim müsaadenle. Çok anlaşılmayan bir şey aslında çok basit. Çünkü herhalde oturup kimse anlatmıyor. Çünkü ben izleyicilerimizden de sohbet ettik sosyal medyada. Tam oturmadığını anladım. Senden ricam ben onunla ilgili güzel bir görsel gördüm, buldum. Onu şuraya buraya bir yere koyarsan yapalım. Çok basit bir açıklamasıyla beyaz çizginin iki tarafındaki sürekli beyaz çizginin en az bir lastiğin dokunuyor olması gerekiyor. O potansiyel ihlal noktalarında da bu hafta sonundaki en problematik 10. viraj ve son viraj artık düzlüğe çıktığın virajda sensörler var. Ne zaman ki 4 lastikten birinden devre kesilirse sinyali gönderiyor. Ama ceza sinyal geldi otomatik diye verilmiyor. Çünkü hiçbir sporda bu kadar otomasyona gerek yok. Biz bunu konuşalım, bu programlar yapılsın ve bunlar yaratılsın, gündem yaratılsın istiyoruz. O sinyal üzerine komiserler, hakem heyeti kararını veriyor. Durum bu. Özellikle çok efsaneydi. Hamilton'ın Norris'i yetişemezken, yakalayamazken hikayetleri çok eğlenceliydi. Bu konuda en büyük hayal kırıklığımı da söyleyeyim. Potpourri yaptım affet. Ocon. Hafta sonu özelinde hayal kırıklığım ama bu ceza hususunda da hayal kırıklığım Ocon. Çünkü ceza şöyle çalışıyor. İlk üçünde miydi? İlk üçünde, üçüncüde siyah beyaz bayraklar uyarı. Eğer yine de aşarsan 5 saniye ceza, bir daha aşarsan 10 saniye ceza, sonra sıfırlıyor. Tekrar uyarı siyah beyaz bayrak 5-10 diye gidiyor. Ocon yani 2 kere 10 aldı değil mi? Öyle bir şey oldu. Yani hafta sonu rekor 6 kere galiba 5. Hafta sonu rekorunu kırdı. Ceza. Evet, 5 ceza aldı. Hafta sonu rekoru F1'de. O yüzden hayal kırıklığıydı diyebilirim. Ondan çok daha başka türlü bir süreklilik bekliyordum. Çok başka bir istikrar ortaya koydu. Peki şimdi sana tekrar yapacağım. Şimdi senin hayal kırıklığınla ilgili bir yönelteceğim sana. 2 benim kehanetimle ilgili. Hangisinden başlayayım istersin? Senin kehanetini biliyorum. Oradan başlayalım. Sonra hayal kırıklığına vakit kalırsa konuşalım. Çünkü daha kıymet verdiğimiz bir takım Haas. Abi şöyle
sprintte az daha oluyordu. Çok yaklaştı. Hülkenberg Evet. çok yaklaştı. Bu arada ben rakamlara bakmıştım, unuttum. İzleyicilerimiz, dinleyicilerimiz affetsin de Hülkenberg ve Magnussen çok fazla Q3'e kaldılar ama Hülkenberg Magnussen'in çok önünde bu konuda. Evet. Bir taraftan da Haas'ın bu gelişimiyle ilgili, ya belki Haas geçen sene de bu kadar kötü bir durumda değildi ama iki tane çok acemi pilotu vardı. Bu sene tecrübeli iki tane yaşlı kurtla neler yapabileceklerini gerçekten inanılmaz bir şekilde gösteriyorlar bize. Ben daha önceki videolardan bir tanesinde Haas'ın bu sene bir podyum yapacağı kehanetinde bulundum. Yani bunu belirtirken tabii ki sprint dahil diye belirtmedim ama siz öyle kabul edebilirsiniz bunu. Tabii ki canım, tabii ki. Yani Haas tipik bir Ferrari performansı gösteriyor. Sıralamalarda yani tek turda çok başarılılar. Yarış tempoları çok iyi değil. Patır patır geri düşüyorlar diğerlerine nazaran. Dolayısıyla orada bir sıkıntıları var. Onu çözdükleri takdirde daha iyi bir konuma geleceklerini ve bu seneki podyumu alacaklarını düşünüyorum ben. Hala aynı fikirdeyim. Buradan hareketle senin geçen hafta yerden yere vurduğun, tabiri caizse, McLaren'in performansına geçmek istiyorum. Maşallah dediğimiz 3 gün yaşamıyor teorisini bir kez daha yaşattın bize ve McLaren'de güncellemelerin çabuk bitmesiyle, yani beklenenden önce olmasıyla, normalde Silverstone'da beklenen güncellemeler Avusturya'ya yetiştiği için Norris'in aracında denediler ve ya tabii ki arada çok büyük bir makas vardı. Norris kaçıncı? Dördüncü bitirdi ama Dördüncü. cezalardan sonra Cezalardan sonra dördüncü. Evet. Cezalardan sonra dördüncü. Dördüncü bitirdi. Piastri daha ona nispeten sonlardaydı. Norris de çok iyi bir performans gösterdi. Zaten Kesinlikle. kariyerinde en başarılı olduğu pist Avusturya. O sebeple onun da şeyini kullanarak, yani muhtemelen kendini de iyi hissediyor o pistte. Bununla birlikte dördüncülüğü aldı ve McLaren gerçekten güçlü bir performans gösterdi. Mercedes seviyesinde bir yarış en azından gösterdi bize, çok daha gerilerdeyken. Bununla ilgili söyleyeceklerini artık bir teklif mi yayınlarsın, özür mü dilersin Bruce McLaren'den, o kadar geri ki yani. Hani rahmetliden özür mü dilersin, Zac Brown'dan mı özür dilersin bilmiyorum yani. Sen Şimdi de şu anda. Öncelikle ben tekzip yayınlamama gerek yok benim ya da özür dilememe. Bence ben bir teşekkür takdir hak ediyorum kardeşim. Biliyorsun insan sevenini, sevdiğini yerden yere vururmuş. Biz McLaren, az önce söyledim, 495 podyumu olan Bruce McLaren, dünya tatlısı olduğu her kitapta, her doküman, belgeselde yazan Bruce McLaren'in eski fanlarıyız. Gençliğimiz McLaren'ı takip ederek geçti. Hala da istediğimiz, beklediğimiz yerde olsun istiyoruz. Ben sevdiğimi... Utanmasan Serdar Ali Çelikler gibi diyeceksin ki yani. Bir şey diyeceğim, bir dakika. Telefonda, Zac Brown'la telefonda konuştum. İşte içeriden haber aldım. Silverstone'dan önce gelecekmiş falan yani. Kalbe karşıymış. Gerçekten şok olmamın nedeni şey diyecektim. Serdar Ali Çeliker ekolü benimki. Ben sallarım. Sonra Irmak Kazık çıkarıp önüme koyarsın, derim ki biz sevdiğimiz için iyi olsunlar istiyoruz, o yüzden. tabii yani. Bu arada güncelleme getireceklerini de söylemiştim son kendi kendime çektiğim programda ve oradan umutluyduk, yalan yok, ama ben bu kadar hızlı toparlayacaklarını düşünmüyordum. Sen Mercedes kadar dedin, ben düzelteyim onu. Mercedes'ten iyi bir performanstı çünkü DRS'e rağmen Hamilton kopamadı, kaçamadı Norris'ten. Norris daha becerikli olsaydı çok daha rahat ve hızlı avlardı Lewis'i. Bunun tabii gerçekçiliğini Piastri'nin de aracına Silverstone'da yükledikten sonra göreceğiz diye ekleyelim bu arada. Evet, ama yine de oradalar yani. Dolayısıyla bu çok hızlı bir atlayış, ama benim gerçekten hani yerden yere vurdun dedin, o biraz ağır oldu, ama eleştirdiğim hayal kırıklığı dedim. Sezon hayal kırıklığı demiştim, hatırladım. Gün gibi ortada. Yani çok kötü bir performans vardı bu haftaya kadar. Bu bir glitch de olabilir. Yani bu anlık bir şey de olmuş olabilir. Umarım değildir. Umarım orada olurlar. Buradan da genel şeye bağlayayım. Yani orta saha oyunu, orta sıralar oyunu. Tamam, hemen dominasyonda gözler oraya dönüyor. Ben yine programda dedim ki özellikle Albon, Ocon o tarafa bakacağım bu yarışta dedim. Nitekim yarış başladı, hiç unutmuyorum. 9, 10, 11, 12 Gasly, Albon, Ocon, Russell onların arasındaydı sanırım. Tabii onda Russell vardı ya da 11'de. Dedim ben burayı izlerim. Ya o kadar pitlere kadar o sıra hiç mi değişmez? Hiç mi birbirini zorlamaz? Ya o kadar sıkıcıydı ki. O yüzden de hayal kırıklığıydı benim için yarış.
Onu da ifade etmem lazım. McLaren özelinde çok özür dilerim. Şeyi eklemedim, affet. Piastri şu ana kadar çok ciddi sınıfta kalıyor. Upgrade'leri, güncellemeleri gelince çok net bir sınav verecek. Takım içi sınav verecek. Çünkü takım içinde de yani orada değiller başladı. Umarım yanıltır. Ben onu görmek istiyorum işte. Bir taraftan da demeye çalıştığım şey oydu. Çünkü iki uçtaydı McLaren pilotları şu anda. Asıl güncellemelerden sonra gerçek şeyi göreceğiz. Bir taraftan sen Albon deyince aklıma geldi. Aslında onu ayrıca bir parantez açacaktım ama çok sona kaldı. Albon parmak ısırtmaya devam ediyor. Perez şu anda muhtemelen endişeli. Ricardo böyle bekliyordur muhtemelen, yani o koltuğu alacağı anı sabırsızlıkla bekliyordur. Ve bence şu anda gridde Verstappen'e kafa tutacak kimse yok. Tek rakibi içeride. Yani bunu bu arada şunun için şöyle söylüyorum. İşte Hamilton 7 kez dünya şampiyonu, Alonso 2 kez dünya şampiyonu falan, böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Aynı araca gelebilecek ve aynı şartlarda yarışacak Verstappen'e aynı delilikte, hatırlayın buraya resmini koyacağım Azerbaycan'dan örnekle, Red Bull zamanında yine Ricardo'nun Verstappen'e arkadan girişi, Verstappen'in frenlemede yön değiştirişi ve Ricardo'nun hiçbir şekilde geri adım atmayışından yola çıkarak bunu söylüyorum. Dolayısıyla bekliyorum ben bu gelişmeyi ama ne zaman olacağına dair hiçbir fikrim yok, belki sezon sonu. Buradan da şuna bağlamak istiyorum. Albon'u geçen hafta çok konuştuğumuz için tekrar üstüne gitmeyeceğim. Nazar da değdirmek istemiyorum kendisine. Hamilton'ın bir açıklaması var. Hamilton ve Verstappen'in bir söz düellosu diyeyim buna. Sözlü atışması oldu, evet. Evet, geçtiğimiz senelerde Lewis Hamilton'ın böyle bir derdi yokken şimdi araba geliştirmekle ilgili belli bir tarih olmasına dair bir açıklamada bulundu. Bunun üstüne Verstappen'le bir atışması oldu. Bununla ilgili yorumunu merak ediyorum. Senden bununla ilgili bir yorum rica edeyim. Birer cümleyle hatırlayalım. Pazara kadar bence gündemi belirleyen dedikodu buydu. Hamilton seans sonrası röportajında araç geliştirmeyle ilgili de bence bir sadece bütçe etmez. Ki bütçeyle ilgili bambaşka yeni şeyler konuşuluyor. Sadece onun üzerine bölüm çekmeyi çok isterim. Bak şu an güzel bir fikirmiş. Bundan not alıyorum. Çünkü bütçe kullanımının aslında o kadar gri alanları, daha doğrusu alenen beyaz bırakılmış alanları var ki Hamilton oradan girdi. Sonra gazını alamayıp, hatta bütçeyi de kenara bırakın, yeni araç geliştirme için de dedi zamana karşı yarışıyoruz. Bütçe zaten net kontrol edilmiyor. Pekala yeni araç geliştirmeyle ilgili bir tarih olabilir. Örneğin 1 Ağustos'tan önce kimse yeni aracın üzerine çalışamaz denirse, bütün takımlar o tarihten itibaren başlar ise en azından gelecek senenin rekabeti daha yerli yerinde olur gibi bir yorum yaptı. Tabii ki bütün muhabirler bunu sonrasında Verstappen'e sorduklarında da çok net, çok temiz bir cevap verdi. Kendisi domine ederken Bay Lewis neden bunun böyle bir derdi yok idi dedi. Gerçekten de ben de Verstappen'e nadir böyle çıkışlarım olur. Dedim ki Verstappen'cim nereye imza atıyoruz? Gerçekten çok temiz tokatladı diyelim, yani ağzımı bozuyordum son anda tuttum. Hakikaten Lewis oldu biraz yani her türlü geride kalmanın hayal kırıklığıyla biraz tırnak içinde saçmalamalar oldu. Evet böyle çıkışları genelde geridekiler yapar ya, o yüzden evet. Anlamsız bulmuyorum yani ama ya özetle hafta sonu sandıkları tekrar saydıran Aston Martin'den performansını şaşırtan McLaren'e kadar bir sürü olayla geçti. Yine Verstappen kazandı. Ben bir ara izlemeyi bırakmayı düşündüm ama seyircimize saygımdan devam ettim izlemeye. Bununla birlikte bir dahaki hafta Silverstone'da olacağız. Silverstone'da bir sürü takımın yeni güncellemesi gelecek. Yine tabii ki biraz önce, yani programın başında bahsettiğimiz Ferrari olduğu için kızıyoruz dediğimiz noktada büyük bir dominasyondan bu noktaya gelen Mercedes için de sürekli Mercedes acaba bu çıkışı yapacak mı? Acaba olacak mı? Konuşmamızın sebebi bu dominasyondan çıkışta geldiği nokta bence. O yüzden Mercedes'ten yine Silverstone'da bir güncellemeyle iyi bir performans bekliyoruz. Aynı zamanda kendi evleri olduğu için belki oraya bir Toto tabiriyle soslu bir araç bekleyebiliriz, baharatlı bir araç bekleyebiliriz. Dolayısıyla Silverstone'la ilgili son kehaneti senden almak istiyorum. Alonso'dan podyumdan fazlası gelir mi sence?
Gelmez. Gelmez. Ama hiçbir şekilde manipüle edemiyorum ya. Asla. Toto dedim. Toto ağzımdan çıkmadı bu bölüm. Onu fark ettim. Eksikliği büyüktür, hissedilir. Toto'nun çok güzel bir çıkışı vardı yarış sonrası, Avusturya yarışı sonrası. Ya dedi şu sınır ihlaliyle ilgili. Ya dedi sosis körpleri geri getirin. Oradaki olası darbeden dolayı korkup girmesin sürücüler. Ya da dedi şu çizgiyi açın. Bırakın bu hızlı arabalar yarışsın dedi. Gerçekten üçüncü bir yol yok. Çok netti. Yani şu Avusturya'daki artık neyse o organizasyonun dokunulmazlığı biraz rahatsız ediyor. Kaçıncı sene üst üste bunu konuşuyoruz. Ya hafta sonunu gölgeleyecek kadar oldu. Biraz sıkıcı oldu. Ben son sözde kehanet değil 2 sayı hazırlamıştım. Bir sürü vardı yine de ikisini söylemek istiyorum. Geçen çok vurguladım. Çünkü çok çarpıcı bu. Max üst üste aralıksız lider götürdüğü tur rekoru Max'in yarıda kaldı. Leclerc 11 tur muydu? 11 tur lider götürdü yarış içerisinde. Totalde Miami'nin kaçıncı turuydu? 30 küsürüncü turuydu herhalde. O zamandan beri toplamda 248 tur aralıksız liderlik elinde bulundurmuş oldu Max. Tarihteki en yüksek sayı 305'te Ascari'de, 264'le de ikinci canımız ciğerimiz Senna'da. Senna'nın rekoru henüz egale edilebilmiş değil. O orada sağlam kaldı. Red Bull'un ama bir başka... Seni mutlu edeceğini biliyordum o yüzden paylaştım ama Red Bull'un iyi gittiği başka bir alan var. Nedir? Takım olarak üst üste galibiyet. 10. üst üste galibiyetleriydi. Tarihte bunun şu ana kadar 4-7 kere olduğunu biliyoruz. 3'ü Mercedes'e ait. 2002'de Kanada'dan Japonya'ya Ferrari'nin, tarihte en yüksek 11 ile McLaren yine o efsane sezon 88 Prost Senna ve bu sonuncusu Red Bull'un şu anda daha devam eden Abu Dhabi'den Avusturya'ya bu seneki rekoru. Silverstone'la kehanetimi söyleyeyim sana. Biraz kaçak oynayayım. Red Bull alır. 88 efsane sezonun rekorda ortak olur diyeyim. Gerçek Raskas seyircilerini programın bu dakikasında kaybetmen yani... Gerçek Raskas seyircileri bizi bu ana kadar dinlediyse ben okeyim Okay'cığım. Ama yine de Nostradamus'un tırt kehanetleri yerine İsmet'in gerçek kehanetlerini dinlemek istiyorsanız bize abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Raskas sona erdi. Haftaya görüşmek üzere.